Faut-il parler l'anglais si vous décidez de quitter votre vie pour recommencer dans un autre pays à l'étranger? C'est le thème de la vidéo, on est parti. Pour commencer cette vidéo, je vous montre un petit peu où je suis. On est toujours en direct de Koh Lanta en Thaïlande. Il est à peu près 17 h, ça va être le coucher du soleil. Et on va aller se faire une petite balade sur la plage pour traiter de ce thème. Regarde-moi cette petite vue très sympathique. Et du coup, on arrive sur la plage au coucher du soleil, il fait un petit peu moins chaud. Donc pour commencer cette vidéo, je vais vous raconter une petite anecdote. C'était lors de mes premiers voyages touristiques, il y a déjà plus d'une dizaine d'années, lorsque je voyageais notamment aux États-Unis. J'allais rendre visite à un ami en Californie, à Los Angeles. Et à l'époque, j'avais pas du tout, pardon, j'ai failli tomber. À l'époque, j'avais pas du tout conscience de mon niveau d'anglais sur une échelle de 1 à 10. Voilà, j'avais un anglais scolaire comme la plupart des Français. Et du coup, j'étais arrivé à l'aéroport et déjà j'avais énormément galéré pour passer les customs, donc l'immigration, la police d'immigration, qui m'avait posé tout un tas de questions dans un américain compliqué avec un accent. Et du coup, ça avait été déjà pour moi compliqué de comprendre. Et ensuite, j'attendais mon meilleur ami et j'étais donc assis sur un banc. Et il y a un Américain qui était venu m'aborder et qui m'avait demandé « Is there ATM right here ?» Donc en fait, en français, est-ce qu'il y a un distributeur ici? Est-ce que tu sais s'il y a un distributeur ici? En fait, j'avais strictement rien compris. Et du coup, j'avais répondu yes. Et du coup, le gars m'avait enchaîné où est-ce qu'il se trouve? Est-ce que tu peux me dire où est-ce qu'il se trouve? Et du coup, mon meilleur ami était venu à ma rescousse parce que justement, je ne comprenais absolument rien. Donc, faut-il justement parler l'anglais? Et comme je viens de le dire, est-ce qu'il faut comprendre bien l'anglais pour partir et recommencer à l'étranger? Alors, en 2025, techniquement, non, parce qu'on a énormément d'outils aujourd'hui qui nous permettent justement de pouvoir faire de la translation, donc de la traduction. Ça peut être des outils comme ChatGPT, ça peut être des outils comme Google Translate qui vont vous permettre finalement de ne pas parler parce que vous avez tout sur votre téléphone. Et je connais des personnes qui ne parlent pas du tout l'anglais et qui communiquent uniquement avec ces outils. Maintenant, est-ce que je te recommande de rester dans ce mindset? Absolument pas. Vraiment, si vous avez un projet d'expatriation ou bien que vous voulez recommencer à l'étranger, je vous encourage à faire un petit switch sur votre mindset pour vraiment avoir un mindset beaucoup plus international. Est-ce que ça va être vraiment intéressant d'investir sur l'anglais et parler cette langue et la comprendre? Bien évidemment, oui. Après, ça va dépendre des pays dans lesquels vous voulez aller. On en reviendra plus tard sur cette vidéo. Mais de manière générale, l'anglais pour moi déjà est un enrichissement personnel. C'est vrai que par rapport aux anecdotes que je vous ai racontées au début de vidéo, étant plus jeune, j'avais tendance à croire vraiment que la France et la langue française, on était au centre du monde. J'ai grandi dans les années 90 comme certains qui vont regarder cette vidéo. Donc par exemple, j'ai regardé le film Titanic doublé en français, j'ai regardé le film Bad Boys avec Will Smith doublé en français et je pensais que c'était leur vraie voix, hein, vraiment. Et je pense qu'il y a beaucoup de gens en France qui sont dans cette situation. Donc vraiment, je pense que déjà on a déjà un switch à faire en termes de mindset. Mindset international, puisque lorsque vous allez partir, le fait d'avoir une deuxième langue va vous permettre vraiment déjà de communiquer pour des choses de base, hein, des besoins primaires, hein, faire vos courses, les soucis d'administration, comme je l'ai dit à l'immigration quand j'étais avec les customs à Los Angeles. Ça va être vraiment des besoins primaires, trouver un logement, trouver un hôtel, peut-être faire des démarches administratives pour votre travail. Le fait de ne pas parler l'anglais et de ne pas le comprendre va vraiment vous rendre les choses beaucoup plus difficiles. Après, évidemment, en termes d'enrichissement personnel, quelque chose qui m'a énormément frustré lors de mes voyages lorsque j'étais plus jeune, c'était vraiment les relations sociales. Les relations sociales, je me rappelle très bien, dans le passé, lorsque j'ai fait des voyages, j'avais vraiment du mal à communiquer avec les gens et surtout dans des environnements plus bruyants où tu peux moins te concentrer sur les discussions. C'était très difficile pour moi de comprendre ce qu'on me disait et justement de parler correctement. Donc en termes de relations sociales, vraiment pour moi, peu importe le pays dans lequel vous allez aller, l'anglais est vraiment primordial parce que ça va vous permettre d'avoir un outil
et de pouvoir communiquer avec n'importe quel type de personne, parce que c'est vrai qu'aujourd'hui on est quand même à une époque avec les réseaux sociaux, etc., la globalisation, où c'est une langue qui est vraiment importante, puisque lorsque vous arrivez quelque part, si vous parlez anglais, ça va pas choquer parce que c'est la langue un petit peu universelle. Donc du coup, ça va être vraiment beaucoup plus facile pour vous de communiquer et de vous établir dans un nouveau pays. Donc forcément, après, on va avoir le type de pays dans lequel vous voulez déménager. Effectivement, aujourd'hui, il y a plein de pays où on parle encore le français. On peut penser par exemple au Canada, Montréal, il y a beaucoup de pays du Maghreb. On a aussi des pays africains, la Polynésie française, la Nouvelle-Calédonie, etc. Mais j'imagine que si vous regardez cette vidéo, c'est que vous, peut-être vous avez envie d'aller en Thaïlande, peut-être en Indonésie, aux Philippines, peut-être que vous avez un projet d'expatriation sur Dubaï. Forcément, là, l'anglais va être totalement primordial. Donc après, si vous décidez de vous implanter, vous réimplanter dans des pays d'Amérique du Sud, effectivement, peut-être que l'anglais sera moins intéressant. Il faudra plus vous focaliser sur l'espagnol. Ou si vous avez, par exemple, la Thaïlande en tête, le pays où je suis actuellement, investir sur la langue locale, donc le thaï sera vraiment plus intéressant, puisque ici ce sont des pays quand même où ils ont quand même une langue locale qui est très importante. Tout le monde ne parle pas l'anglais, donc effectivement l'anglais va rester la langue internationale, mais si vous avez vraiment un pays en tête, investissez sur la langue locale du pays, et l'anglais sera un plus pour communiquer avec les voyageurs ou les expatriés à l'échelle internationale. C'est ce que j'avais fait lorsque j'habitais en Indonésie. J'avais investi du temps pour apprendre le Bahasa, puisque je parlais déjà l'anglais, et ça a vraiment considérablement changé mon expérience de voyage, puisque c'est une marque de respect. Demain, si vous avez un étranger qui vient habiter en France, on demande souvent à ces gens-là: ah oui, mais tu parles pas bien le français, tu fais des fautes d'orthographe, etc. On est très chauvin sur ça. C'est exactement pareil dans les pays où vous déménagez, hein. Si vous allez aux États-Unis, quelqu'un qui ne parle pas du tout l'anglais, vous allez être vraiment mis à l'écart. En Thaïlande, si vous ne parlez pas le thaï, vous n'allez pas du tout avoir la même expérience de vie. C'est exactement pareil si vous allez aux Philippines, si vous allez en Indonésie, au Cambodge. Vraiment, le fait d'avoir la langue internationale, l'anglais, et de plus la langue locale va vraiment changer votre expérience d'expatriation ou d'immigration. Après voilà, c'est vrai qu'en France on a un souci, je pense, peut-être éducationnel ou aussi culturel par rapport à la langue anglaise, tout simplement parce que c'est pas quelque chose qui nous est inculqué de manière correcte, je pense, à l'école. Souvent en fait on nous apprend l'anglais, mais on n'a pas vraiment la visualisation de à quoi ça va servir, parce qu'il y a énormément de gens qui habitent en France, qui ne vont jamais sortir du territoire français ou des territoires français, hein. Ça peut être Outre-mer ou voilà, Nouvelle-Calédonie, Polynésie française comme je l'ai dit, et du coup ils ne voient pas l'intérêt vraiment de parler l'anglais. Maintenant, si tu pars, je t'encourage vraiment à investir du temps. Pour ma part, ces 10 dernières années, j'ai investi énormément de temps, parce que mon projet, c'était celui de partir, pouvoir voyager et de vivre à l'étranger. Et du coup, voilà, j'ai fait ce qu'on appelle de l'immersion totale. Donc, ça peut être vraiment de regarder des séries en anglais, regarder des films en anglais. Il y a 10 000 vidéos sur ça sur YouTube. Je me rappelle que lorsque j'ai commencé aux États-Unis, mon meilleur ami m'avait dit sélectionne des artistes que tu aimes bien, essaye de regarder des contenus d'eux. Donc, je regardais beaucoup d'interviews sur internet, j'écoutais beaucoup de podcasts, je regardais mes films préférés que j'avais l'habitude de regarder en français. J'ai honte aujourd'hui, voilà, les films comme Bad Boys, enfin tous les films américains, je les ai tous regardés en français étant petit, et après du coup maintenant je les ai revisionnés en anglais pour me rendre compte que finalement, ah oui, effectivement, oui, non, c'est pas la voix de Will Smith dans Bad Boy n'est pas la vraie voix. En fait, il a sa voix à lui qui est une voix anglaise. En termes d'ouverture d'esprit, essayez de switcher votre mindset, parce que en France, on a tendance à être vraiment trop chauvin sur la langue anglaise, et de ce que j'ai pu comprendre, souvent les gens ont l'impression que parce qu'ils parlent une deuxième langue et qu'ils vont partir ailleurs, ils vont avoir ils vont renier un peu leurs origines, ils vont renier d'où ils viennent. Pas du tout, hein. Le fait de parler une deuxième langue, c'est vraiment un enrichissement personnel, et ça vous permet de connecter avec plus de personnes. Et c'est vrai, pour avoir aussi, comme je l'ai déjà dit, fait pas mal de voyages aux États-Unis, je me suis rendu compte que les Américains souvent ne parlaient pas une deuxième langue. Ils sont extrêmement prétentieux, comme on peut retrouver certains Français qui le sont aussi, à dire oui, non, mais la France, il y a plein de pays où on parle le français, etc. Voilà, les Américains, les Australiens aussi, souvent ne parlent pas une deuxième langue, parce que justement, ils se disent avec l'anglais, ils peuvent communiquer partout, chose qui est vraie. Mais si demain un Américain, tu vas au fin fond de l'Indonésie, la plupart des personnes ne parleront pas l'anglais, hein. Donc du coup, si tu ne communiques pas dans leur langue à eux, tu ne pourras pas tout simplement interagir avec ces personnes.
Maintenant, voilà, de mon expérience, j'ai rencontré beaucoup de personnes qui étaient aussi un petit peu, qui avaient honte de leur accent. Donc, ils peuvent parler l'anglais, mais ils ont un accent assez prononcé, donc qui est l'accent français. J'aimerais un petit peu vraiment essayer d'oublier un peu ce concept d'accent, parce que tout le monde a un accent. Demain, vous prenez un Allemand qui parle l'anglais, il a l'accent. Un Africain qui parle le français a l'accent. Vous allez prendre un Polonais qui parle l'anglais, il a un accent. Enfin, tout le monde a un accent. En France, on a vraiment un problème avec l'accent parce que souvent on se sent jugé. Par rapport au jugement, vous allez être souvent jugé par d'autres Français. C'est quelque chose qu'il faut bien comprendre. C'est un autre Français qui va juger votre accent. Ah ouais, mais tu parles l'anglais, mais tu as l'accent français, c'est pas super, etc. Parce qu'on a tellement dans notre imaginaire vraiment cet anglais un peu natif américain que forcément, dès qu'il y a un accent, on a tendance à être moqueur. Une fois que vous allez partir à l'étranger, peu importe le pays dans lequel vous allez aller, cet accent, c'est une fierté, d'accord? C'est votre appartenance. Ok, vous êtes français, vous venez de France, ben vous avez un accent et c'est très bien comme ça. C'est la touche un petit peu exotique. Et ce que j'ai compris, c'est que dans beaucoup de pays que j'ai visités, même si aujourd'hui j'ai un niveau d'anglais qui est fluent, comme on dit, courant, et j'ai un bon niveau d'anglais, parfois les gens ne sont pas capables de reconnaître mon accent. Tout simplement parce qu'en fait ils n'ont pas la même référence. En fait un Français va reconnaître mon accent, mais parfois un Philippin, j'ai aussi fréquenté des gens qui étaient des pays scandinaves, de la Suède, etc. Ils ne reconnaissent pas ton accent. Tu parles l'anglais et ils en ont strictement rien à faire. Tu communiques avec eux, c'est une relation sociale ou ça peut être une relation professionnelle, et du coup l'accent passe au deuxième plan. Et ça, c'est quelque chose qu'il faut vraiment surmonter parce que je sais qu'il y a beaucoup de Français qui veulent se mettre à l'anglais, mais parfois ils ont honte de leur accent. Je vais vraiment être 100% affirmatif sur ça. Votre accent doit être une fierté et vous ne serez quasiment jamais jugé lorsque vous allez partir à l'étranger, à moins de rencontrer un autre Français qui vous dira « Ah oui, mais tu parles l'anglais, tu as un accent, etc. » Ils vont se payer votre tête, alors qu'au final, ça va absolument pas influencer quoi que ce soit pour vous, puisque tout ce que vous voulez, c'est pouvoir communiquer correctement. Du coup, voilà, pour par exemple vous parler de ma situation personnelle, qui va être peut-être la situation que vous allez avoir quand vous allez déménager à l'étranger, je vous encourage vraiment à essayer de sortir de votre zone de confort au début. Peut-être fréquenter d'autres Européens. Peut-être essayer de travailler un petit peu en anglais. Essayer de fréquenter des gens qui ne sont pas de votre écosystème. Pourquoi? Parce que lorsque vous allez sortir cette zone de confort, même si votre niveau d'anglais n'est pas super au début, vous allez pouvoir considérablement l'augmenter, vous allez pouvoir progresser parce que votre cerveau va devoir s'adapter, vous n'allez pas avoir le choix. Et ça, c'est l'erreur que je vois de beaucoup trop de Français, c'est que lorsqu'ils partent, ils restent entre communautés d'expatriés, ils restent entre petites communautés de personnes de chez eux. Et je ne les critique pas parce qu'on a tous besoin de se reconnecter à nos pays d'origine et de savoir qu'on a des gens de notre tribu, etc. avec qui on peut communiquer. Mais lorsque tu fais ça sur du trop long terme, lorsque tu arrives quelque part, tu ne seras pas capable après de sortir de ta zone de confort pour pouvoir parler l'anglais ou apprendre une autre langue locale. Et c'est notamment ce que j'ai fait dans beaucoup de pays. Je l'ai fait en Indonésie, je l'ai fait aux Philippines lorsque je travaillais à 100% dans un centre de plongée avec des Philippins, avec un propriétaire qui était irlandais. Ça m'a vraiment permis de switcher mon mindset, d'augmenter mon niveau d'anglais, d'augmenter mon niveau de confiance, et c'est ce qui me permet aujourd'hui de pouvoir me dire ok, si demain j'ai un entretien en anglais, si demain j'ai un coup de téléphone en anglais, j'ai une interview, donc un entretien, un vidéo call pour un travail, je suis capable de le faire. Et c'est quelque chose avant qui me générait énormément de stress, et le fait d'être allé loin hors de ma zone de confort dans des pays comme les Philippines ou l'Indonésie, ça me permet aujourd'hui vraiment d'avoir un niveau d'assurance en anglais. Et même si je parle couramment l'anglais, mon anglais est loin d'être parfait, j'ai encore un accent, etc. Mais malgré tout, ça m'a ouvert énormément de portes, et en termes d'opportunités, vraiment, c'est le jour et la nuit. Voilà, chers spectateurs, si aujourd'hui tu es dans une situation où tu ne parles pas du tout l'anglais, où ton niveau n'est pas super, mais que tu veux partir, je t'encourage juste à investir un petit peu de temps quotidiennement pour pouvoir progresser, et ton projet en sera vraiment différent. Ne pense pas trop à l'accent, ne pense pas trop au regard des autres. Fais-moi confiance que si tu vas aller en Asie du Sud-Est ou dans ce genre de pays, personne ne te jugera. Tu seras tranquille à partir du moment où tu peux communiquer. Ça va t'amener de la sécurité
personnel. Donc écoutez des podcasts, regardez des vidéos YouTube en anglais, essayez de regarder des films sous-titrés en anglais. Vous pouvez même avoir des discussions WhatsApp en anglais, peut-être voilà, vous avez peut-être vous parlez à une nana en ligne que vous avez envie de rencontrer qui est dans un autre pays. Bah, essayez d'augmenter votre niveau d'anglais comme cela. En tout cas, c'était tout pour cette vidéo. N'hésitez pas à me dire dans les commentaires ce que vous pensez un petit peu. N'hésitez pas à mettre un petit like, à vous abonner. Merci pour toutes les personnes qui me font des retours. J'essaye de répondre à tout le monde. La chaîne va grandir doucement mais sûrement. Je vous laisse sur cette magnifique vue. Je vous dis à très bientôt. Peace.